IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. TLGU Paway, babayan ti pinangidahulo ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD ket nagbaligi iti pinakaywaras dagiti benepisyo ti social pension para ti may kadua quarter iti 2026 kadagiti kwalipikado nga indigent senior citizens iti munisipyo. Ti payout ket nang ipaay ti kasapulan unay a pinansyal a tulong kadagiti nataengan a benepisyaryo. Anang pasingked manen ti panagkumit ti gobyerno a mangitandudo ti pagimbagan ken dignidad dagiti senior citizen. Babaen iti daytoy a programa nakaawat dagiti imawat ti suporta tapno makatulong amang paneknek kadagiti kanguruna na kasapulan da ken mangpasayaat ti inaldaw a kasasaad ti panagbiagda. Agtultuloy iti panakitinulong ti LGU Paway para kadagiti partner agencies iti panangsigurado nga epektibo ang madanon dagiti programa ken serbisyo iti social protection kadagiti agkasapulan unay kadagitoy nang runa dagiti may patpateg a senior citizens iti munisipyo. Para iti IFM News Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.